Tarok kaamaap, siw-siwit una atap. Nukad-nuog ko man yu, tukayan na imayu. Isunga amaan yu, sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawa at bulbulon ko. Sumulat, no agaman yu, tasakon, di nagpaamo. Imoy ko binisita, ikaw di supot na. Nangitlog si Dua, maam-amaan siya. No iyon yu maam-am mo, mampakada kayo. Tapno maog mo man yu, sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawa at bulbulon ko. Sumulat, no agaman yu, tasakon, di nagpaamo. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawa at bulbulon ko. Sumulat, no agaman yu, tasakon, di nagpaamo. Tasakon, di nagpaamo. Tasakon, di nagpaamo. Awatun dinukmaak, un ka ay ayabak. Intarok kaamaap, siw-siwit una atap. Nukad-nuog ko man yu, tukayan na imayu. Isunga amaan yu, sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko,
So ayun guys, I hope you like that video and please like, comment, and share kung nagustuhan nyo po yung video ng mga ganyan. And subscribe na rin sa Apong Lens channel kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, and click that notification bell para sa mga ganitong updates. So once again, this is again your Konyo Boy, Apong Glen Rappin, English, Ilocano, Aglalaok. Yo, peace out. Bye-bye. Yoo-hoo. Bye.